komplit. Apa ini ya, udah telur, oh telurnya udah busuk. Ini bisa jatuh gimana ya guys, telurnya udah busuk, kayaknya udah lama rapuh nih. Jatuh nih dari pohonnya. Udah lama nggak dihuni ini kayaknya, sarangnya sampai jatuh, udah kering banget ininya, telurnya aja udah busuk, udah pecah busuk. Sarang urip kaji mungkin ini guys. Guys, sarang sengaja nemuin sarang udah di tanah di bawah pohon, mungkin kena angin atau apa, mungkin atau ada gangguan lain bisa sampai jatuh. Tapi nggak ada burungnya, cuma telur busuk sampai kering. Nih. Ya, kering telurnya udah busuk kering lama nih. Lama nggak dihuni sama burungnya, jatuh mungkin kena angin, mungkin kemarin agak ada anginnya, bisa jadi ini. Oke guys, sekian dulu guys, ini kebetulan nggak sengaja ini lagi ke belakang rumah, sarang jatuh. Oke guys, sekian dulu ya guys.